Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗнче ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем пӗчӗк пациентсен сывлӑхне хӑвӑртрах тата тӗплӗнрех тӗпчеме май параҫҫӗ. Ҫӗнелнӗ больницӑра пирӗн корреспондент Елена Дмитриева пулса курчӗ. Саша Карпов ултӑ ҫул тултарчӗ. Шӑпах ҫуралнӑ кун ӑна офтальмолог йышӑнчӗ. Арҫын ача куҫ курманнипе аптранӑ, тухтӑрсем пулӑшнипе кӑна вӑл лайӑхланнӑ. Халӗ арҫын ачан тӑтӑшах специалист патӗнче тӗрӗсленмелле. Малтан Карповсем Шупашкарти больницӑна ҫӳренӗ, халӗ ниҫта та каймалла мар. Пӗтӗм хатӗр ача-пӑча поликлиникинче те пур. Вӗсем куҫ вӑйне, пусӑмне тӗрӗс палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Отоларингологсен кабинечӗ те хальхи хатӗрсемпе пуянланнӑ. Ҫӗнӗ хатӗр тӗрлӗ тӗрӗслевсем ирттерме май парать. Кунта тухтӑрсене ӗҫлеме питӗ меллӗ. Йӑлтах пӗр вырӑнта. Ҫавӑн пекех пациентсене те хӑвӑрт йышӑнма май пулать. Ачасем пирки те шутланӑ. Кунта вӗсене илӗртес тесе хатӗрсене тӗрлӗ тӗссемпе сӑрланӑ. Тухтӑрсем халӗ пӗчӗк пациентсене тӗплӗнрех тата лайӑхрах тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ҫак хатӗрпе пыра, сӑмсана тата хӑлхана сӑнама пулать. Ӑш-чике экран ҫинче тухтӑрсем те, пациентсем те курма пултараҫҫӗ. Ман ывӑл Денисӑн хӑлха ыратнипе эпир час-часах ҫакӑнта килсе ҫӳретпӗр. Паян эпир хӑлха кӑтартмашкӑн килтӗмӗр. Ҫӗнӗ аппаратпа пире пӑхса ячӗҫ. Шалта мӗн пулнипе веҫ хам та курма пултаратӑп. Час-часах тӑтах ҫавӑн пек лайӑх аппаратсем илсе килмелле пулмалла пултӑр. Больницӑна ытти техника та илсе килнӗ. УЗИ аппарачӗсем, пуҫ мимине тӗрӗслекен компьютер комплексӗ, рентген тата ытти те. Вӗсем киввисенчен самай хӑватлӑрах тата вӑхӑта перекетлеҫҫӗ. Сӑмахран, ҫак рентген аппарачӗпе ҫулталӑкне 7000 тӗрӗслев ирттерме палӑртнӑ. Ӳкерчӗкӗ кӗске вӑхӑтрах хатӗр пулать. Ҫавӑн пекех пӗлтӗр больницӑна тӗпрен юсанӑ. Ҫурт тӑррине ҫӗнетнӗ, коммуникаци тытӑмне, чӳречесемпе алӑксене улӑштарнӑ, ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ. 2018 ҫулта пирӗн поликлиника ҫӗнӗ проекта кӗрсессӗн ку поликлиникӑра питӗ нумай улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Доврачебный кабинет уҫнӑ. Питӗ ҫӑмӑллӑ, конечно, ачамӑшсене ҫӳреме. Ку кабинетра анализсем, врач патне ҫитмесӗрех анализсем илме пултараҫҫӗ. Тата тепӗр улшӑну кабинет неотложной помощи. Температурӑпа килнӗ ачасене пурне те унта йышӑнатпӑр. Больницӑра пӗчӗк пациентсен чи юратнӑ вырӑнӗ сывӑ ача пӳлӗмӗ. Кунта тетте, кӗнеке нумай. Ҫавӑн пекех амӑшӗсемпе пепкисем валли кӗтес йӗркеленӗ. Пысӑк кабинетсемпе ӗҫлетпӗр. Кашни кабинетӗнчех ҫӗнӗ компьютерсем, ҫутӑ, таса, илемлӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем те питӗ кӑмӑллӑ ҫӳреҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Ҫӗнӗ Шупашкарти тата ытти хулапа районти больницӑсене ҫӗнетессине малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.